Ya lu udah berapa ya? Hah? Udah berapa lu? Gua dapet 4 tadi gua. Begini nih. Pot apaan lu? Kagak lihat gua. Lu kagak tahu. Gua tadi di situ, di sono gua dapet 2, sini dapet 1, belakang dapet 1. Masih ada gini. Ini 3 biji gua. 3 biji lu. Malah kecil-kecil banget lagi. Ini ada nih. Sirakan lo sialan anjir, dia dapet babon dia. Wih tadi yuk. Iya. Ada sekilo tadi tuh. Makanya giliran gua kecil-kecil banget sialan, masih pada neteng kan ya. Ini udah sore nih. Ini udah capek sih emang nih. Karena kita masak aja nih. Kita goreng. Oh iya, berhubung emang kita dari belum makan ya? Iya, waktu juga udah sore juga nih kayaknya nih. Jadi dah. Kita cari bumbunya dulu. Kita cari, kan udah ada tadi, bukan udah ada. Kita alami semua dong harusnya. Oh, dari cabenya, dari cabenya. Tadi gua di situ ada pohon limo kan? Ada. Cabe, limo, segala. Wah, ada dah lengkap pokoknya. Kita tinggal metik. Jadi yuk. Nyok. Olah nih. Olah, ayo. Kita, let's go. Let's go guys. Let's go, let's go. Ya nyangkut. Ayo. Nyangkut nih.